terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Kulturu Open Mic, uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijke hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Welkom kijkers bij een gloednieuwe aflevering van Kulturu City. We zijn hier bij Intercity en we zitten met de heer Pets Gayadin. En in een eerdere aflevering hebben jullie gezien waar we een gesprek hebben gehad met de heer Sahadewlal, waar hij, ja, de heer Pets Gayadin onder andere heeft beschuldigd van bepaalde zaken. Het interview was bedoeld om zijn naam te clearen, maar daarbij is de heer Pets Gayadin zijn naam ook genoemd. Dus wij hebben de verplichting om ook bij de heer Pets Gayadin te komen en een gesprek met hem te hebben hierover. Wij hopen dat we hierna, na dit interview, dan ook een beetje clearance hebben, dat zaken een beetje afgekoeld zijn tussen de twee heren. De heer Gayadin, welkom bij Kulturu TV. U heeft het interview gezien die we hebben gehad met de heer Sahadewlal. Eerst dat wij u willen vragen, hoe is dat bij u overgekomen, de uitspraken onder andere? Ja, nou, goedemiddag, de kijkers en luisteraars. Gi mi na leki wan kloon mi si a man. Omdat efu yu taki taki, efu a man taki taki a heri kondre, soso smokoman, andoman, nanga rover, nanga nutsnutter of san a man taki, e klage na kondre. Wel, dan heri kondre e klage now over den man disi. Na heri kondre e smoko. Na heri kondre e smoko. Na heri kondre e roof. Wel, te Pets e klage, dan Pets e klage omdat corruptie. Pets no e klage gi a libi. Fu dati, mi, Sahadewlal, mi no e teri, omdat Sahadewlal na wan busman, na bus a man ben rei. A man ben rei bus. En via bus, 2010 a man ben de NDP. 2010 a man ben de NDP'er, 2015 a man ben de NDP'er. Now a man e kosi den man fu NDP leki taki a man na gado fu VHP. Noti, na wan koluku taki a man famiri na president fu a kondre. Dan president seti a man kon nanga wan RVC post, nanga wan post beleidsadviseur. Dus dan a man e feni, mi dati na wan 15.000 a man e feni, hou mi taki goed. Dati na wan 15.000 a man e feni. Of san a man e feni. Ma den man no man taki nanga mi. Want Sahadewlal trow, bijna wan wiki a man frow gwe. Tweede frow kon, a gwe. Dus mi no sabi efu a man na fu SV Bulgarije. Toch? Mi no sabi efu a man na fu Bulgarije. Ma wan sani no bun nanga a man, noiti si a man nanga wan frow. A man na fu Bulgarije, dan mi o sori suma na Sahadewlal, hè. Toch? Dus Sahadewlal na wan man san no mus taki dya na kondre. Omdat a man e feni a moni freti. Want a man o taki, ala den man san e tanki VHP nownow, na den man san e feni a moni freti, kande lanti poti a, den man feni wan lanti wroko, of den man feni wan tra sani. Na moni fu lanti den man e freti. Want efu a man no ben feni a moni fu lanti freti. Want efu yu luku, a man na RVC-lid, aksi a man efu a go na wan vergadering ooit. A man no go na wan vergadering nooit. Efu yu luku taki a man na beleidsadviseur na OW. Efu den sortu man disi VHP bigin gebruik leki beleidsadviseur, leki kader, dan mi no sabi yere, ma dan, yu sabi, mi na direct stroom toch, broer. Mi no tan keskes sani yere. Mi na direct stroom, dan mi o poti a stroom gi a man even. Wi o bel wan man luku. Dan yu o yere srefi suma na a man. Yu o yere srefi, a man e kari tra man smokoman toch, taki na dyonki. Toch, mi gado. Yu o yere srefi. Yu o yere srefi, yere. Den man na laatste man san a man mus taki. Den man no mus taki. A man na leki wan zwerver a man ben de. Wan 18 mun terug, a man ben opo actiecomité tegen VHP. Tegen VHP, dan man no ben feni drai ete toch. Hey, brada, fa waka? Ai, mi wani aksi wan sani even toch. Toch? Oké, mi wani aksi wan sani even. A busman toch. Sadeulal. Suraj Sadeulal. Fa waka nanga a man dati? San a man nyan? Perki a man nyan of na dopu a man nyan? San a man nyan? En nanga den sani, dan dopu den man e kon nyan. En a perki srefi. En perki tu. Dus. Oké, dus. Dan man e waka nanga pasfoto fu mi. Neks den no man du. Ma yere no. Yere no, mi de nanga wantu man. Taigi den man nanga suma mi e taki. Meki den man bribi. Nanga polisi mi e taki toch. Polisi den sma e kon bai a perki dati sei. Ya, a paiman fu port mi sabi fu Sadeulal. Toch, a man no pai den man. Oké. Ya man. Hey, no span mi brada, mi o kon luku. Oké, no span. Mi o kon luku, mi o kon luku later. A bun, mi brada? Ai. No, no span. Mi ben wani sori wan man nomo. Taki suma na Sadeulal. Sortu dyonki. Dus na perki. Seti. A bun. Thank you, bro. Oké. Ai. Yere toch, bro? Yere a gesprek. Yere toch, net sama bel. Himself politie. Huh? The man himself politie. Ma a man meki wan beschuldiging tegen yu taki Pets na wan smokoman. Pets e gebruik. Dus yu mag taki taki Pets e gebruik, ma Pets no e gebruik wan sigaret srefi. Pets a koniman na libi. Unu, efu Pets ben gebruik, Pets no ben abi so wan studio. Pets a no skeri man taki lanti mus sorgu a man. A man na lanti e sorgu a man. A man breiti taki solanga VHP de a makti, a man mus du ala fasi fu mi sa, sama e hori fu Santokhi of sama e leki fu Santokhi. Ma a man mus hori, a man mus sorgu taki a man e du dati go doro. Want efu a man no du dati go doro, na leki wan zwerver a man o de baka 2025. Pets na ondernemer, Pets e feni en moni dya. Yu kon toch, yu si taki san na mi bedrijvigheid dya toch. Toch? Mi no de nanga preiprei sani toch, broer. Unu na te wi e luku moni, dan wi e luku moni. Ma eenmaal Sadeulal kon nanga a pisi disi, dan kon luku efu mi kan feni wan tra man pe a man borgu tu. Nanga mi a man e taki yere, na moro, omdat na den sortu man disi VHP e pusu kon toch. Den sortu dyonki disi den man wani pusu kon, fu kon taki tegen mi. Dan mi e lei man taki vanaf tide, dan meki den man pusu wan moro bun man kon gi mi. Den man no pusu den smokoman disi kon gi mi. Want efu yu e taki taki Pets e smoko, ala man sa sabi, den man sabi Pets. Pets a koniman, 54, ma abi frow nanga pikin. Un no e smoko, un no e nyan dopu. Toch, wan sigaret srefi un no e smoko. Toch, efu yu gi mi wagi. Hallo? Hey, brada, fa waka? Even, mi sidon nanga wantu man dya. Hallo? Mi sidon nanga wantu man dya. Yu sabi, mi begi. Ai, rustig. A tori fu a busman, Sadeulal. Toch? A man e kon a Para drape toch? Pe a man borgu. Fu en, a man san e rei go a Zanderij, ai. Toch? Sadeulal. Toch? Sama borgu na Para drape? Èn na omeni man a man borgu? Ma sama borgu? Oh, ecstasy. Ya, toch dati un sabi, dadelijk mi de na wan gesprek nanga wan man. A dati mi sabi fu a pikin boi. Taki a man ben hori a pikin boi moro langa na bus. Toch, bijna kon miti te wan 5 yuru bakadina. Ai, na wan pikin boi fu Parapasi. Dus na ecstasy a man e kon borgu drape. Mi taki na ecstasy a man kon borgu drape. Oké, dan mi o bel yu later, bro. Thank you. A bun. Ai. Yu si suma nyan perki nanga suma no nyan perki tok. Mi no nyan perki taki. Den man na tra man nyan perki, den man e flash. Dan tra man e flash. Dan yu si taki tra man e dyompo dyompo so go. Na so wan perkiman tan kba. Dan man nyan perki na precies so den man e de. Den man e kon driftig. A man disi, yo, a man disi o meki mi opo dossier fu a man disi. Taki mi taki sani san eigenlijk no bun gi a man. A man disi ben de PLO, a man ben wani broko PLO, a man ben wani sani PLO. Wan pikin broko bus san en p'pa gwe libi yere. Mi bari na bouwjaar 80 of bouwjaar 85. A bus dati. Na bus dati nomo a man abi, a man no bai wan nyun bus na en libi. Noiti a man bai wan truck santi na en libi. A man no bai wan shutters na en libi. Na san en p'pa poti gi en, na dati a man abi. Dati nomo a man abi. Nownow na dankzij Santokhi, taki Santokhi gi a man tu posisi, a man e feni 24.000 kon miti 25.000 wan mun. Dan a man o taki now tok. A man o plei miljonair now. Tok? A man o plei miljonair. Ma efu yu e plei miljonair, mi e hoop taki den man gebruik a moni bun yere. Want den man mus sabi taki na kondre moni den man e gebruik. Ma Pets, a man taki wan tori fu wantu miljoen taki, wan aantal miljoen san yu bo poti ini a pot fu VHP. Fa a tori dati so, Pets e sponsor VHP, Pets no e sponsor VHP moro. No, unu, juist un lasi moni baka VHP. San mi ben wani fu VHP, na den man drai a systeem bun. Ma efu den man e bigin poti den domme kracht disi leki den man leki Sahdeolal, leki beleidsadviseur na OW. Dan fout helemaal. Den man poti wan gepensioneerde, a man nen Kumar Narain. Gepensioneerd, a man 61 yari kba, a man kisi wan yari verlenging. Dan den man poti a man na leki beleidsadviseur tu. A man e kisi 15.000 wan mun tu. Na en nadeel fu a kondre na corruptie. Den man e dede corruptie na gewoon furu wan hap na corruptie. Den e dede ook een vorm van corruptie. Den man poti wan tra man fu Parapasi tu. Tok, in totaal den man e teki bijna 5000 sma na wroko nownow. Dus dati te yu yere Pets e klagen, te den man taki taki Pets e klagen. Soso, soso man fu a strati e klagen, den type man disi e klagen. Wel, te mi e klagen na fu a corruptie mi e klagen. Mi no e klagen taki fu a libi srefi. Want luku fa a de ini a mot, mi kan sori mi app, na dri fo sma stori mi kba, tra man e stori mi fu seni plat, tra man e stori mi fu seni smenti. A so wi e yepi den sma. A so wi e du muiti e suku wan pikin sani, wi e yepi den sma. Ma te yu yere Pets e klagen nownow, werkelijk mi e klagen, Sahdeolal, a man bleti. Den fu a man taki over 12 miljoen. Taki Pets ben kisi wan 12 miljoen. Yu no bo teki wan 12 miljoen. Efu a wroko de eerlijk, dan mi e teki en. Yu no bo teki wan 12 miljoen. Wel, mi o sori taki VHP na a moro skeri partij san bestaan nownow. A gersi taki den man no abi wan 10.000 srefi na kas. Den man no man gi wan man wan lanti karta. Te wan man e dede, wan lanti karta srefi den man no man gi wan man. Dan fa den man o gi mi 1 miljoen? Den man ben wani gi mi ala den post san yu e si taki den man prati. Ala den post disi den man ben wani gi mi. Den man ben wani meki mi tron beleid, mi taki no man, mi e meki mi moni dya kba. Gado gi mi wan kans taki te a dei opo mi e feni wan pikin libi. Tok, mi e tyari turu gwe, mi e tyari disi gwe, efu a man e leg uit taki mi e tyari turu gwe, meki a man opo bedrijf no. Next, na den sortu man disi, na den sortu man disi o meki Santokhi fadon dadelijk. Want te den man, ya man, want a man e waka nanga a boi Santokhi tok, Richard. Èn den man e seni mi ID card go ala sei taki mi na volgende man san o volg. Tok. Yu de tapu a lijst. Mi de tapu a lijst. Ma yere no, broer. Mi abi bribi na skowtu, yere, skowtu no e kon teki zomaar, broer. Skowtu. Want yu abi bunbun skowtu srefi, winsi wan skowtu kon teki, yu kan tyari a man go nanga OPZT. Yu kan tyari a man gi a stadscommandant, yu kan tyari a man gi a ressortcommandant. Èn den man e arki yu. Ma yu so wan man san ben support, yu ben support VHP ooit. Dus, luku, VHP, un yepi nanga heri ati. Un yepi den man, omdat un bari taki un verandering bo kon, un ben si wan sani na Santokhi. Ma next, luku no, tu yari kba, no wan kondre no e yepi a man. Luku no, a man e vergader nanga sem, a man ben lafu Bouta tok, di Bouta ben sidon nanga president fu Haiti. No, nanga president fu Haiti a man e sidon tu. Tok, a man ben abi wan bigi mofo Amerika, Holland, aksi a man san a kisi. Tok, next a man no kisi. Den sani san a man e kisi na particulier sani, den man e tyari kon rolstoel, tra sani. Dati a man e kisi. Next a man no kisi te. Ma a man e leg uit, leg uit, leg uit nomo. Wel, mi srefi, mi o gi a man a ten, mi srefi o rust even. Mi o gi a man ten meki a man seti en sani bun. A man kande a fruku werkelijk tu. Yu sabi, wi e dyompo, dyompo, dyompo. Kon gi a man wan pikin so ten, meki a man seti en sani. Èn dan wi e luku a man, mi hoop tak' a man treed op nanga den man. Ma Sahdeolal taki wan sani leki, omdat Pets no kisi, meki Pets e kosi a man nownow de, meki Pets e kosi VHP. Meki a man firi leki a man mus verdedig a partij ook tu. A man teki op tegen Pets. Yere no, na mi, a no e kon taki suma kisi nanga suma no kisi. Efu yu kisi terecht, dan na wan probleem. Ma yu mus luku taki yu de na wan RVC post kba toch. Di a president go na Holland, san a man leg uit? A man leg uit taki te a man kon na Sranan, a man o reken af nanga ala den man san feni wan, san abi dubbel salaris of san abi dubbel wroko. A man reken af nanga den man? A man no reken af nanga den man toch? A man na juist, dan a man kon, a gersi taki a man no e arki, dan a man e teki moro man na wroko. Dan mi na probleem, ma a gemiddeld volk, te a dei opo den man, tra man ben tranga, dan tra man ben tranga, dan den man e bezuinig. Tra man werkelijk na leki san president taki toch, un mus nyan bredebon nanga den sani disi, pampu un mus nyan. Èn tra man nyan en. Ma te tra man nyan en, dan mi si taki san den e feni tu post. Nanga den man e feni. Ei, broer, efu Pestis ben wani wan sani, na o langa mi ben feni en kba. San den e kon a VHP. Kon a kon, a man na 2018 of 19 a man kon a VHP. 2019, fosi dati a man ben de NDP'er, bun tranga NDP'er. A man nanga wan kel palaat ben waka. Den man ben de NDP'er, te nanga den fu den man e kosi. Dan, wel, integendeel, den man feni sani na NDP, toch den man gwe. Mi no e suku neks na wan partij, mi ben denki taki a beleid fu NDP, kon taki a ben go pikin fout, toch, 2020, dan mi denki taki broer, kon poti wan nyun beleid. Leki fa a man ben bluf, taki investeerder de, disi de, ma noti, na wan, na moro, èn bijna san den lal, broer, wan tra leisi mi e aksi taki, meki a vanaf now, leki fa mi kba, yu no abi bel mi moro gi san den lal, yu kan bel mi gi wan tra sani, ma no bel mi gi san den lal, mi no abi ten, wan man san nyan perki toch, wan man san e nyan perki, a man san nyan ecstasy, toch, want mi teki kwalijk tu, broer. Eigenlijk yu mus du wan drugstest. Fosi den man e gi wan interview. Yu mus teki wan drugstest na den man. Wan sneltest toch, taki pe yu kan sabi taki ei boi, onder invloed a man e du wan sani of na a man drape. A man de bij. Yu si toch, want a heri dyompo san a man e dyompo, a man na zomaar dyompo. A man ben dyompo net so tegen PLO toch. A man dyompo tegen PLO. Net so a man ben blakaman, taki dan man e furu moro na PLO, disi dati, san psa. Wel, 10 busman srefi a man no kisi. Bijna 1000 busman de. 10 man srefi a man no kisi baka en. Gi a nieuw orde sama. Ai, full of. Toch? 10 man srefi a man no kisi. Dati wani taki, yu na waarde toch, want efu yu trek af 1000 min 10, toch, is 990 suma no de yu baka. Efu yu wisi wi abi 200 sma te mi baka, dan yu taki yu abi 200. A heri sani fu a man bos. Toch? Terecht, Bouterse ministerie, minister fu TCD ben taki taki, we kunnen niet onderhandelen met hem. Winsi na Bouterse regering ben de, Bouterse regering no ben onderhandel nanga a man. A man taki yu moer, wat heb je? Je hebt niks. Dus, dan is het smokoman disi, a boi fu pres, Richard, a man e bedreig sma taki, wosroto. Ma broer, mi, dan man gersi. A no skepi mi e skepi. Dan man gersi fu teki mi. San den lal na fu wan groep, yu yere kba toch, fu powisi, yu yere fu a tra man kba toch. Pe den man borgu, toch, mi a wan tra man dya baka dyari, mi no wani bel a man bewust, omdat mi feni taki tu sma sari kba. Ma efu yu wani, mi kan bel ete feifi sma. Pe den man borgu. Disi na bewijs san man Disi na bewijs san man ben aksi taki a e smoko. Èn a man e aksi wan bewijs. A man taki 12 miljoen toch, SRD. Mi bo gi a kas fu VHP wan sani. Efu yu feni so wan moni, yu no teki en, yu no gi a kas. Yu o teki en toch, 12 miljoen toch. Dan yu taki a shit, den man e leg uit. Mi go nanga man san ben suku lanti karta. Mi go nanga man san ben suku 20 zinkplaat fu meki wan kampu. VHP no abi. Dan o ten VHP o abi 1 miljoen gi mi? Yu denki taki efu mi o feni 1 miljoen mi no bo tan? Toch? Ma mi no nanga den sani dati. Mi na ondernemer, mi e luku mi moni srefi. Na krin, krin fasi mi e meki. Dus te yu si taki mi e bluf den man so, a no zomaar, den man na neks fu mi. Mi kan bluf den man, wan pina srefi mi no teki fu VHP. Integendeel, na mi gi den man. Mi gi den man tenti, mi gi den man tafra, mi gi den man omen sani. Dus wan man leki san den lal, na lasti ten yere, broer. Na moro lasti ten san bestaan. Na san Magatrei Sjoel toch. Magatrei Sjoel, bam, bam, bam. Dri Sjoel teki mi, baka dati a man wani go baka. Dri Sjoel taigi a man taki no, na heri libi nanga wan de tu. Kon tan de so. Toch, a man na precies wan man, a man o tan stori, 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 a man e waka go tapu privé. Ma meki a man bel wan man, dan meki den man ferteri taki mi kon bai wan lai. Of mi kon bai wan FCC perki, of mi kon bai wan marijuana. Toch, dan man e de nanga denki taki fa mi abi so blaka boi dya, dan man e de nanga, wel, dya na toku wi e drai dya, a no, wi e seri nyan dya, wi abi wan kukru dya, wi abi wan barbershop dya, wi abi wan kapsalon dya, wi abi wan karwas dya, wi abi wan studio dya, luku na studio yu sidon dya now. Toch, a studio disi, na te yu no abi moni, of yu abi moni, efu yu abi moni yu e pai origineel. Ma efu yu no abi moni, winsi wan dri barki yu abi, yu wani koti wan CD. Wi e yepi yu, na pesi e du en gi den artiesten. Winsi yu abi wan 200 srefi, wi e meki koti wan CD, opkomende artiesten, wi e gi den man kans. Aksi den man efu san den lo du dati. Toch? Dus, luku, tra man, no, no, luku, laatste ten kerkiman srefi e kon dya. Te den man wani meki wan spot, na gratis wi e meki en gi den man. Na laatste ten, yere, bro. Yu sabi, na leki fa mi sori. Efu wan man no abi frow nanga pikin, dan tu leisi, eerste leisi a man trow, a sem wiki a frow gwe, tweede leisi a man trow, a sem wiki a frow gwe, du wan sani no bun. Dati, yu si a tra man leg uit taki, a man ben hori wan pikin boi na bus toch. A san na pikin boi tori, san. Oké. A man ben hori wan pikin boi na bus, baka skoro yuru. En wan nanga boi. Meki a man, a man e suku bewijs toch. Dan wi e suku bewijs gi a man. Dan di den kel hori a man ini a bus, nanga pikin boi. Dan a man verhoor a man, even later den man lusu a man. A boi srefi. Ma feit nomo taki yu hori wan pikin skoro boi. San e skoro yuru? 8 yuru nanga 9 yuru neti. Pe wan man mus ben teki wan bus, doro 1 yuru of 2 yuru of so. A man no doro 2 yuru, 3 yuru. Toch? Mi sabi san kon, ma a man kon lusu. Ma feit nomo taki yu nanga wan pikin boi de na wan bus. Yu saka ala passagiers. Yu bai popsicle gi a man, yu bai omen sani gi a man. Toch? A ben libi fu Bulgarije, mi sabi fa man na Bulgarije nomo. Ma mi sabi san ede a man lusu, yere. Toch? Dan den man, mi no man taki toch. Den man no man kan si mi, want den man e smeri toch Bulgarije. Ma Pets, mi si taki yu abi a connect ini a ghetto ook tu, en mi sabi taki a ghetto e klaag nownow de fu a beleid fu VHP nownow de, en den man firi leki VHP lusu den man. San na den geluiden san yu yere ini a ghetto srefi? Dus, ala taki VHP lusu den man. Den man si, vanaf di den man si wini a verkiezing, a gersi taki den man haast. A gersi taki VHP, den man e feti fu meki moni onderling. Den man greedy, den man, ala fasi den man e meki wan moni. Efu na pakket, efu na disi den man bai, efu na wagi lanti mus bai, efu na disi, ala fasi den man e meki wan moni. Ala fasi den man e du. Fu, efu na fufuru, efu na corrupt moni, ala fasi den man e meki wan moni. Dus mi no man ferstan a sani fu den man. Mi ben denki taki, leki fa den man ben klaag over Bouterse so wan fasi. Klaag ernstig over Bouterse. Dan, kon de leki Bouta ben bun moro den man, omdat Bouta noiti, noiti sroto wan man. Yu no mus luku buru san man sroto. Yu sabi buru ben sroto wan buru. Ma buru na wan gon buru ben puru. Dan a man ben bedreig. Dati yu e si taki a man go tumsi fara. Ma a heri kosi san kosi Bouterse. Kosi ernstig. Noiti, noiti a man naki wan giftig yu. Noiti a man meki skowtu piki wan man. Ma a man si, den man si kaba wan sani now, den man e piki Raoul, den man piki Sibrano, den man piki, den man sutu polisi tra dei. Dan mi e man taki, bro, mi no e frede fu den man, ma mi sabi san na mi uitspraak. Omdat son leisi yusrefi mus sani, mi sabi san na mi uitspraak, omdat kon de leki a man na wan president. Toch, a man na wan president, yu mus sabi fa a e go. Toch? Ma efu mi taki taki den man de corrupt bezig, a man no man du mi niks toch, san a man du mi? Ma na ook frede a power fu wan president, taki a man kan meki wan man, den man kan piki wan man gewoon tapu strati of sutu wan man gewoon. Na power un frede of un taki fa un abi respeki gi a ambt fu a president. Un mus abi respeki gi en, ma yu no frede fu lever wan commentaar. Yu no frede noiti. Iniwan sma mi e taigi. Efu yu sabi taki yu abi wan commentaar, yu kan taki en. Ma yu taki en tu toch, yu no go kon taki, luku, leki son man e kon toch, den man e president mama, san dede kba. Yu no go tapu a mama toch, kon de leki. Ai, true. Respeki a man even toch. Ai, Sranan un no e verdrag a sani dati. Un no e verdrag a sani dati toch. Dus respeki wan, toon a respeki gi a man. Mi e toon a respeki gi a man. Ma efu mi mus taki, a man sabi sma mi. Mi o taki, broer. Ma yu no e frede fu taki, kon taki efu yu e lever a kritiek tumsi furu. Un no e frede. Taki den man o tackle yu. Den man no man tackle yu, omdat na leki san mi sori net tu. Skowtu no e kon teki yu zomaar. Dan omeni man, dan man ben klari kba. Skowtu, èn bon, behalve dati, mi e wroko nanga GPS, ala presi pe mi de, den sma fu mi sabi pe mi de. Den sma sabi. Den sma sabi, den sma e si mi. Yu mus frede toku, den sma e si mi. Èn mi no e frede, omdat mi sabi na commentaar mi e lever. Mi no de nanga belediging. Dati meki mi taigi yu dati. Mi srefi na wan voorstander taki, a man na president. Yu no kan go leg sani fu a mama uit toch. A mama disi, a papa disi. No, toch, dati fout toch. Ma yu kan leg uit taki den man e fufuru. Mi wani si san a man o du. A man no man du niks. Ma nownow de den man wan, esi wan voice go rond fu wan man, mi sabi efu yu sabi a man Maku. Ya, Maku. Maku, a voice e go rond taki a man srefi, a man taki a man o stop nanga politiek pisi even, want den man e suku fu gi a man ontslag na a man wroko presi, omeni sortu fasi den man e suku fu hori a man mofo. Dus Maku ook tu, Maku na en mening Maku e lever. Èn son leisi a e tranga fu arki yere. A e tranga fu ferstan san Maku, kon mi leg en tra fasi uit taki. A e tranga fu bribi san Maku e leg uit. Maku na wan man leki mi. Maku na tapu spiti kon, a e spiti kon. Dus Maku, yu no man teki kwalijk na leki fa unu ben lever commentaar tegen NDP a ten dati. Dan net so Maku e lever. Ma Maku, dati mi taigi yu toch a verschil. Maku zit bij de overheid. Maku na lantiman. Dan den man si taki den man no man sroto Maku. Want den no man sroto Maku toch. Maku srefi no e kaw, no e kosi a mama. Yu no man sroto Maku. Dan den man si taki un no man sroto Maku. Dan un o naki Maku tra fasi. Dan un o naki Maku nanga en wroko. Èn na tapu dati na wan gevoelig plat den man e go. Dan wan gevoelig sani den man e go, Maku abi en gezin, Maku sa abi en libi. San mi o du? Na leki Brano, yu sroto a man. Yu sroto a man wantu dei. A sari kba toch, broer. Lusu a man, a no taki mi e pleiti gi a man. Ma luku, den man no taki mi nanga Sibrano no mati. Un ben de mati, doro a politiek wan span e kon. Ma luku no, brada, a man abi en gezin, a man abi en frow nanga pikin. Yu sroto a man, a psa wan wiki kba no? A psa wan wiki kba, a man kisi 30 dei. A man kisi 30 dei. A sari kba toch, broer. Lusu a man, dan yu taigi den man taki, ei broer, efu yu du wan tra leisi, of efu yu taki te nanga dya yu kan go. No go privé fu a president. Toch? Ma den man no du dati, den man e hori a man, den man kon teki Raoul. Toch? Sroto. Raoul srefi abi en gezin. A man abi en frow nanga pikin tu. Lusu den man, broer. Èn mi, tru mi o taigi yu, ala den sani san mi e taki, na mi abi zeker wan dri fo afkati san mi abi standby. A dei san den man wani skowtu hori mi, na wettig den man abi fu kon. Efu den man no kon wettig, dan yu o fokop tu, broer. Ma efu yu kon wettig, dan mi no abi problem nanga yu, mi srefi e werk mee. Solanga skowtu bel mi, dan man sabi tak' te den man bel mi, na direct mi e go. A sani san a man e leg uit tak' pers ben krin na bureau. Yu denki tak' mi sa krin na bureau? Mi, san e du lul tak' bijna a man fanowdu krin. A man e begi. Kon mi sori a man tak' laster nanga smaad no abi strafu. Laster nanga smaad na rechter yu mus go. Ala den man, laster en smaad, aanhouding no de tapu en. Mi na wan brede, mi go nyan drape nanga den man. Den skowtu na mi mati, den man taki pep. Den skowtu na kik den man e teki. Den man du wan aangifte, den man taki onder opdracht fu president. Mi seni wan bericht go, mi taki president, na yu gi opdracht, den man no sabi noti. Noti den man no sabi. Dus mi sidon even, den man taigi mi taki pep no span. So a gwe, gwe. A gwe, gwe. Pers disi no e krei, te mi taki wan sani mi e krapu tapu en. Den man di e plei leki den man na wan bigi anuman ini VHP srefi. Niks. Niks. Den man na handlanger, na wantu man e pusu a man nownow, ma fa mi e kosi VHP, dan wantu bestuurder fu VHP e pusu a man. Den man e gi a man a RCC moni. Yu sabi toch? Den man e pusu a man. A heri klik fu Richard. A trawan tron beleidsadviseur na LVV tu toch? Wan fu den man tron beleidsadviseur na LVV. Dati na wan mati fu Richard tu. Kon mi no kari en nen. Ma a heri klik. Mi dati efu te a man smoko hei, a man e poti a druk ini en p'pa. Ma dati e psa nanga den man. Dus san den wan disi, mi no abi ten gi a man, broer. Mi abi moro betre sani e du. Yu si dya toch. Yu si fa druk kba toch. Na 11 yuru, 12 yuru den dya kba. Yu si fa druk kba. Te wi e wiki dya, te den man e sribi, dan un de ete. Na 5 yuru nanga 6 yuru mamanten wi e wiki. Ma a man feni a sani vreemd tak' wan bedrijf e drai te nanga 5 yuru mamanten. Sortu oorzeebedrijf e drai te nanga 5 yuru? Ala bedrijf e drai 5 yuru mamanten. Na dei nanga neti, di wan haven opo eenmaal 24 uur. Efu a man no sabi dati, meki a man go onderzoek. Nieuwe Haven pe den man e puru goederen, na eenmaal 24 uur a e opo. Dya na eenmaal 24 uur, fa man e feni en vreemd taki wan bedrijf e drai te nanga 5 yuru mamanten. Toch? Unu na nyan wi e seri, wi e seri bar, wi abi nyan dringi dya. Na heri neti wi opo, efu yu go a, dan mi no sabi san a man sa taki. Luku omeni discotheek dya, behalve discotheek, luku omeni presi dya foto. Toch? Te nanga ala tra man de opo. Omeni, te nanga ala den casino opo. Ai, tru. Te nanga ala span casino opo. Tru. Toch? Te nanga 5 yuru mamanten tu. Nownow, a ten kon tranga, a ten a no fosi wan uurtje. Dus kande a man e lasi ensrefi nanga mi, taki te a man ben rei wan bus gwe, dan a man kon baka, a man n'a moni, a man gwe a oso. Unu na efu mi kan feni, ala sani san mi kan feni mi e puru. Wi wan sori tranga. Èn a man no bluf, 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 taki moni, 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 a man taki. Mi na wan laste sani san mi wani taki. Mi no wani bluf baka wan man, ma tamara mi sabi fa yu kan de. Ma san den lol disi no doro mi ondro futu. Luku a presi dya nomo mi bai 350.000. Luku a wagi san yu si na fesi dya na 900.000 mi bai en, dan mi o feni taki mi e taki. Ma meki a man bai wan wagi fu 900.000 gi mi. A man no abi, a man skeri, a man e smoko a moni. Na skeri a skeri. Skeri a man skeri, a man n'a moni, na disi na a man gwenti. Toch, a man ben denki taki a o kon feti nanga ala man. A nanga mi. Mi, a man no doro mi ondro futu srefi. A no dyafu mi e dyafu. Kande wan tra man, ma san den lol disi no doro mi ondro futu. Dya te wi e si moni na 3000 nanga 4000 wi e si ala dei, 2000, 1000, feifi barki wi e si ala dei. Èn un kan libi nanga moni dati. Un no gudu, ma wi e libi nanga moni, un na lanti moni fanowdu. Taki lanti mus sorgu mi. Leki beleidsadviseur, a man o kisi telefon gratis nownow, a man o feni oli gratis, a man o feni wan wagi gratis. Na den sortu wisiwasiman disi e taki gi a regering. Den man e taki, luku a man e taki over dada nanga dodo. Toch? Broer, taigi mi san fout. Te den man e taki. Dada nanga dodo, yu vergelijk precies a ten fu unu, di unu ben feti nanga NDP. A net so un ben regeri. Den sem sani san dada nanga dodo e taki, na sem tu. Ma alleen a e hati den man disi, taki dada e spiti en go gi den man direct taki, ei broer, un fayari. Mi na wan fu den trouwe fans fu a man tu. Mi e switi fu luku, a man dada e poti pikin sowsu gi en. A man e, den man na, dus te yu arki a boodschap fu den man. Dan yu si taki, winsi na strati fasi den man e taki. Mi srefi na strati fasi mi e taki tu toch. Ma yu si taki, den man taki wan sani. Den man e taki wan sani toch. Want efu a man ben de a NDP 2010, kon mi te 2018. Dan a ete yari NDP bun. Now plotseling NDP no bun gi yu. Mi no ben de a NDP nooit. Nooit mi ben de a NDP. Mi no e libi fu a politiek. Dus na dati meki mi teki afstand fu den man disi. Mi ben denki taki den man mus du wan moro betre sani, ma den man no man du niks. Yu kan bribi mi. Efu na wan man leki Saadé Oulal den man poti fu de beleidsadviseur nanga, dan mi no sabi yere. Ben na VHP srefi. A geruchte, den man e lolo kba toch. Taki broer, fa so wan man kan tron so wan sani, yongu. Dus na wan smokoman, a man o kari tra man smokoman, taki, pe, pe, disi na smokoman, donkey. A sisi a man e smoko. Wel, meki a man sori mi wan holtu. Ya, true. Mi sori a man wan holtu, taki pe a man e go toch. Efu yu wani mi e bel, ete feifi man gi yu. No, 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 no. Ete feifi man mi e bel gi yu. No, no, no. Pe a man e bori go. Toch? Yu sabi toch? Yu sabi lasi den man ben hori a man tu toch? Den man go nanga a man keti nanga ala sani toch? Toch? San den man no go du aangifte? Den man ben teki a gowtu keti fu a man toch? San den man no du aangifte? Na borgu san a man borgu na a boi. A boi puru a heri keti na a man. Èn a boi puru a keti ondro wan kamera fu wan wenkri. A boi taigi a man taki luku, mi howpu taki winsi yu go naki wan aangifte taki a roof mi roof, a no roof mi roof. A boi taki en na kamera. A den boi sende toch. A man e moni, a man go suku a man si taki yu no man pai a man fu en moni. Efu a dopu yu bai, efu na ecstasy yu bai, yu no man pai. Dan a man puru en keti toch. A man puru a keti, yu sabi fa a man gangster kba toch. Ya, ya. Èn a man no puru a keti kon taki a man puru en na wan onbewoond pasi pe sma no de. A man puru en hartje wan bigi wenkri. Leti na kasa, a man taigi a man taki luku, nownow mi e puru. Precies a man tan. Precies a man tan, a man e luku den man, a man no man du neks. Plus den boi film, leki bewijs taki den man kon dati fromu kon bera gi den man taki na roof den man roof. Yu sabi toch? No, toch yere wan sani. Wi abi tumsi furu sani fu a man. Toch? A man disi, yu e luku a man fesi toch. Dus te den man nyan a man perki, den man e kon driftig, den man e sweti. Yu e si mi e sweti? Mi no e sweti toch. Omdat vanaf pikin boi ten un leri kba taki yere wan stratiman. Èn wan sani san un no mus du na dopu un no mus nyan. Efu yu wani bereik wan sani na libi, yu no mus nyan dopu. Yu kan du iniwan sani, ma no nyan dopu. Yu sabi, èn den sani dati un tan hori leki sani. Maar yu e si dya toch, den man e bari taki ai, so presi opo, wel, Intercity, Intercity yere. Yu sabi omeni sma probleem. Toch, vooral de meeste Hindustani abi probleem. Den man e si a racistisch sani toch. Den man na racist, den man racistisch. Te den man e kon, den man e si taki, ei, wagi, luku ten ben drai dansi dya, dan a pasi tapu. Dan fosi yu no ben abi wagi bijna. Dan nownow den wagi san den boi e rei. Dan te den man e parkeer den Mark X, den Audi, disi dati, dan te den man e psa, den man e luku boi taki so. A den boi kon gudu so yongu. Yu sabi toch, na sani dati e hati den man. Mi sa ook tu taki Pets na wan den AVD ten, dan yu ben abi wan groep altijd, hè? Oké, dati mi e sori toch. We geef, we gi terug. Wan sei we verdien na den man. Ma wan sei we gi terug. Na yu opo a tori fu toch wandelmars. Wandelmars na ala yari mi e du mee. Èn ala den sma san yu si, na net wan 10 sma na foto. Bijna 20 sma mi e gi wan kans. Tra man e kon fu Godo-Olo, tra pikin e kon fu Atyoni, tra man e kon fu Kayapati, tra man e kon fu den pikin fu binnenland, mi e gi wan kans fu waka nanga mi. Dan we regel wan heri oso nanga dri kamra, gi 3 dei, 4 dei. Den sma e tan, den sma e bori. Te den sma kba nanga en wandelmars, den sma e gwe baka. Ala yari, te yere Pets abi 50 sma, dan 40 sma a no fu dya. 40 sma na, we gi den wan push, na leki fa we gi den wan push dya. Yu si a studio dya, a studio dya na, yu abi moni of yu no abi moni. Efu yu doro wan barki, tu barki, yu kan kon unu dya, yu kan bigin koti wan CD. Un no e luku taki pikinpikin opkomende artiesten, den man e kon, kan a man no abi moni. A man pai bijna 15 barki of 2000 fu wan CD. No. We yepi, broer. Kon. Kon taki nanga unu dya. Luku kerki man e kon meki sport. Omeni man e kon meki sport, na gratis we gi den man. Lanti abi wan fundraising of wan boodschap. Den man wani spreken. Tenminste dri ministerie e kon meki gebruik fu unu dya. Dri ministerie e kon meki gebruik fu unu dya. Yu sabi? Èn a niveau fu mi nanga a man e verschil. A no taki bigi mi wani meki gi a man. Ma a man no doro mi, a man no doro mi onder futu, yongu. Wan sei saka kande now fa a man e feni a tyawa, dan a man e meki bigi. Ma fu a tyawa 1000 san a man e feni, a man o smoko zeker wan 23.000. Na 2000 nomo mi o hori. Na oli moni san mi o rei. Dus dan mi no e frede a man srefi, a man no man bow op kon. Baka 5 yari yu mus si a man. Toch, fa mi o tan. San de wani si baka 5 yari yu mus si a man. Fa mi o tan. Dus mi no abi ten dyompo, dyompo, dyompo nanga den sma. Mi wani dyompo nanga wan bun man. Bun man, meki den man poti minister gi mi, meki den man kon lei, kon taki. Taki fa den man corrupt. Nanga den sani dati. Ma den kesi man disi. Mi de zeker efu a no ben feni wan post. O langa yu no ben yere neks fu a man? No, a pisi kba. Dan yu no yere fu a man toch? A no ben abi neks. Dan neks. A man ben opo actiecomité tegen VHP. Wan 9 mun, 8 mun geleden. A man ben opo tegen VHP. Na mi bari a man taki, broer, a fruku ete. Controle. Toch. Ma mi no de nanga preiprei, broer. Na leki fa mi taki mi feti nanga NDP. Dan no eerlijk toch. Omdat yu a VHP. Omdat mi a Hindustani, dan mi mus hori mi mofu no. Na san dati mi e kon toch. Pep. Yongu, Hindustani yongu, Pep, hori mofu. Fa mi o hori mi mofu? Dan yu naki a kondre go bankroet net so doro. San mi pikin nanga yu pikin mus du later? Te a kon bigi. San unu granpikin mus du? San o psa nanga kondre? Yu taki bota toch. Taki disi ben corrupt, dati ben corrupt. Wel, den man corrupt. Den man corrupt. Bijna 20 man moro yere. 20 man moro. Luku net mi gi wan interview na DTV toch. A man ben suku wan bewijs. Mi poti wan bewijs gi a man toch. Toch. A man srefi bari toch. Mi no e taki sani zomaar. Ma efu sani doro saki, a man e bel. Pe den bewijs de, taki mi e suku 10%. Wel, a dei san a man tron beleidsadviseur, na sem dei dati a man lon go na wan ondernemer. A man e controle den ondernemer toch. Dan a man e suku 10%, taki broer, Un kan regel moro go gi na OWR, dan 10% na fu unu. Toch? Dan a man wani wan kwitansi fu dati. Sortu man o gi wan kwitansi? Wan furu-man o gi wan kwitansi fu a sani dati? A sisa dati leki fa a gi den man wan kwitansi. Taki a 10%. Toch? Dus mi hoop taki, tanga, disi na wan laatste wan, yu ben aksi mi, ben interview. Yusrefi si taki mi no ben wani reageer. Ma di tyari a man kon, mi taki kon mi reageer. A man, ini wan man e taigi mi taki Pep, a man kari dyonki. Sensatie. Ala man sa sabi, sabi. Wan dyonki no abi someni waarde. Behalve disi, luku, na ala sortu sani wi e kon wan moni. Efu yu abi 200 saka fowru mest of kaw mest, wi e bai dati srefi go seri. Efu yu abi kronwagi, bigi partij. Luku nownow mi bai wan bigi partij kronwagi, 150 kronwagi. A seri mi e seri en baka. Ala fasi mi e meki wan moni. Dya na wan basis. Mi no e wakti tapu lanti. Efu yu abi wan moni fu wissel, dati srefi e wissel gi. Dus ala fasi wi e kon wan moni. Toch? Efu a man e taki mi e prei tyekre. Dati a mi wroko ben de toch. Mi na kermisman. A heri kondre toch, bali yere wan man e bari. Tapu ala wan kantoro fu de dowel. Wan man e bari. Den man e bari toch. Srefi na ghetto, te yu go na ghetto, no, na bijna feifi, siksi kantoro yu e feni. Mi no e teki den man kwalijk. Ala man e libi fu en. Ma efu den man leki san den o bigin leg uit, jongen. Luku, a man sama feti nanga PLO toch. A man feti nanga man fu PLO. Bam! Te nanga lasi noti. Toch? Eerst a man ben abi wan tra beweging. Mi sabi fa a sani ben de. Dan a man si taki a man no e kisi man, dan a man kenki a nen. Dan a man poti full sof. Wel moro erger. A man no feni feifi man of 10 man srefi, a man no feni. Toch? PLO ben abi ala den man, ala den man ben abi bribi na PLO. A man disi na criminaliseer, a man go criminaliseer. Na san a man de nanga Mahadew. A man go criminaliseer Mahadew. Leki taki den man fu PLO e naki a moni. Ma den man fu PLO no e naki a moni. Den man na den sani. Dus broer, mi hoop taki nanga disi a man no kisi kansi fu taki a sani disi nanga wan tra man. Meki a man kisi ensrefi. Èn mi hopi taki a man kick af. Tru mi e taigi. Efu a man wani, mi kan yepi a man kick af. Toch, omdat pers disi na omeni man mi kick af kba. Mi yepi omeni man kick af. Disi na mi wroko. Toch? Disi na mi wroko. Bijna mi ben wani sori. Ma mi no go tapu a ini fu dati, den man no o sori. Bijna mi ben wani sori wantu app. San den man e app mi fu a mamanten kba. Wan sma e suku 20 zinkplaat. Wan trawan e suku wan oso. Dan na so sma wi e yepi. Wi e yepi a 20 zinkplaat. Dan leki fa den man fu mi e kon dya, dan mi e piki wan 50, 50 SRD taki, ei broer, kon yepi so wan sma. Dan yepi wi e yepi. Un e, a verschil fu unu bigi. Toch, dyaso, Intercity, efu den sma no sabi, Intercity e pai gi 10 skoro pikin. 10 skoro pikin Intercity e pai, bus, studiegeld, en kleding, toch, nanga iniwan sani san den abi fanowdu. A no taki iniwan sani taki na wan goed keti dati niet, maar basis. Basis fu a skoro, Intercity, yu mus luku te a dei, te a skoro tapu, a dei dati den tyeki nanga diploma dya of nanga rapport. Kon sori mi taki meneer Pers, dank je. Mi kisi skoro pikin dya san krei gi mi dya. San no ben man go a skoro moro. Dya wan boi baka si dya na kon. Wan dei a man kon suku wan wroko dya. Di mi luku a man, a man taigi mi taki, o, basi Pep. Bijna a man krei gi mi, a man taki, wil graag naar school. Maar mijn moeder kan het niet betalen. Mi taki universiteit, mi taki blaka boi. Universiteit, a man mus go, a man slaag kba, ala sani, a man kba universiteit, a man no abi moni. Dan Intercity pai, a no sori san den o pai. Intercity live en direct. Dan wi e pai gi den man, dati meki un bigi na blok dya. Un bigi, na unu seni a man go a skoro. Un poti a man a dek. A dek a man e go. Toch? Mi hoop taki yu meki wan tra afspraak nanga mi, dan mi e tyari ala den skoro pikin dati kon dya. A bari mi. Toch? Alleen, un wani bescherm den pikin. Suma wani wani, suma wani wani. Toch? En na so wi e si taki bara, broer. Ya man, ei Pet. Solanga yu kon fu skoro sani, yu no kon fu kon biri a mi dya, yu no feni en. Toch, yu no kon suku wan sopi moni a mi dya. Ma efu yu kon suku wan social sani, èn na sani disi, mi ben begeleid den man voor, begeleid den man moro fara go na VHP, ma mi si taki neks den man no man yepi. Den man e bari taki yu go a ABOP. Ma sanede mi go na ABOP, na sociaal karakter san a voorzitter fu ABOP abi. Toch, iniwan sma san yu e tyari go, yu e tyari wan sikiman go, na direct a gersi taki a VP disi kisi wan siki. Direct a man e bel minister taki, die man moet direct geholpen worden. Hij is ziek. Toch, a VP disi no e wakti SZF. Te a man si taki yu siki, a man e bigin seni go Colombia toch, luku omeni sani kon na nieuws toch. Ma omeni sani no kon na nieuws. Den man san mi tyari go, a man no poti na nieuws. Luku lasi a man seni wan man go na Colombia toch. Ah, wan man pika no, prika of san. A man ben de live. A man go print en stem. Na VP pai volledig. VP Brunswijk pai volledig. Dus a verschil tussen en nanga Santokhi bigi. Dan mi de na ABOP, na a man sociaal karakter. Mi no e luku politiek moro ya. Mi taki meki Gado zegen a man. Den man disi na wan leider. Wan Santokhi tego, sma gi mi druk met die man. Maar die man na gaan dood. Den man na lantikarta nownow, suma no abi lantikarta, suma no abi nyanyan. A makkelijk gi den man taki den man e klagen na kondre dya. Ma bro, precies no e klagen fu wan tra sani, precies e klagen om a corruptie. Un no trobi taki un kan bezuinig. Un kan voer a IMF-programma disi uit. Ma dan kon un meki ala man bezuinig toch, kon un no meki no wan man furu. Mi no go poti misrefi ini wan kosten taki ai boi, mi o nyan wan bita. Dan yu de na partij, dan yu o nyan wan sukru zomaar. Zomaar yu o kon nyan wan sukru. Dan mi mus nyan wan bita nanga volk. No man, eenmaal wan nyan wan bita, kon meki ala man nyan wan bita, kon no meki no wan fufuru. Èn iniwan man, tide mi e taki ya, bro. Ala den man binnen VHP, efu mi feni wan sani fu unu, un klari, nanga pers mi e taki. Efu mi feni wan sani fu unu, un klari. Un klari. Corruptie sani, un klari. Na leki fa un ben taki fu NDP, net so, kon un reken af nanga den man. Yu sabi, a president srefi, mi wani gi en wan kans, nanga mi heri ati, taki kon un gi en wan kans even. Ma yu denki a kon kon leki a sem sori, leki san den man ben abi nanga Bouta fan taki Bouta no ben furu, ma na den man om Bouta, na den man kisi a probleem. Na sem nesi san den man ben abi na Bouta. Bouta srefi no ben slecht. Bouterse, efu yu luku Bouterse, na moro grontapu president san ben bestaan. Mi no lei. A moro grontapu president san ben bestaan. Toch, vredelievend, ala sani. Toch, a man ben abi ala sani. Bouta srefi, na den man san kon lontu a man. Na den man fok a man op. Lontu a man. Nownow yu si taki ala den man gwe, ala den man te boro go na VHP. Den sem man dati na go den man e go doro. Ma efu yu luku a sem nesi disi, den man e meki na Santokhi tu. Mi dati Santokhi no man si en ete, kande Santokhi e si en leki wan aanval tegen a man. Ma mi no e val a man aan. Dus dati meki mi o rust now tu, hè. Mi o rust even. Kon libi a man. Kon meki a man go, ma mi hoop nomo taki a man reken af nanga den corruptelingen. A man reken af nanga den man, echt. Want a volk no e verdien disi. Reken af nanga den man, no luku taki na wan bestuurslid fu yu. Of na wan tweeman fu yu. No. Toch, luku, te a dei opo dya na 12 wrokoman mi e pai dya toch. Toch, totaal 12, efu mi luku a verhuurbedrijf nanga ala den man san un abi. Toch, 12 man mi e pai. Un no e luku san a de un lal. A moro bun kopman fu mi na 150 dya. 150 SRD. Dan kon mi no taki man san e verdien 250. Bereken 150 maal 12. Ya, doro a moi sani. Mi no naki en mi ede nownow de, ma disi wan 15 barki something. 1800. 1800. 1800. Dan mi no taki oli tra sani ete. Un kosten. Unu wan tra sani du. Dus efu yu taki pesi e smoko nanga disi e smoko, mi o taki dadelijk yu film a barbershop nanga den kapsalon, a taki reclame mi o meki. Ma leti taki a publiek abi wan beeld over san mi e bedoel. A no taki na bluf mi e bluf. Un tyari optie, yu si corona kon, ben mi e drai show, a stop even. Un no wakti toch, un go doro toch, un e du tra sani. Nownow wi si ya, wi si nanga tu man nomo, yu man, vrouw en kinderen, mi e tyari go a tapsei, winsi pe yu wani. Solanga yu pai yu moni, wi e tyari go nanga winsi a 20 lijfwacht yu wani, yu kan gudu fa yu wani, luku. Dan mi o sori toch. Man e kon vanaf Engeland. Lasi wan voetballer mi tyari go. Wan voetballer mi tyari go a binnenland. Te yu teki den wroko dati na 10.000 nanga 15.000 dala tori wi e taki. Den man no e frede. Den man na direct, den man e lagi a moni. Toch, den man dati suma no man gijzel den man, na bijna 10 lijfwacht mi abi fu seti kon. Na den tori dati wi e seti. Un abi un eigi boto na binnenland. Un no e taki taki te un go nanga a man san e go a tour, dan un doro a tyoni, dan un go suku boto. Un abi un eigi boto. Eigendom boto fu unu. Te un no abi sma, den boi e feni wan pikin moni nanga boto. Den man e fara. Den man e meke moni. Ma te un abi sma, den sma sabi kba taki ei, un no mus teki wroko tide. Pe se nanga den man. Un no de nanga begi-begi, un abi un eigi sani, èn dadelijk un luku heri binnenkort un o kon recreatieoord. Dus san den o lali, efu a dopu Pers Beian tok. Efu a dopu Pers Beian, taki a man na dyonki. Den sani no ben man. Efu a dopu Pers Beian, Pers no bo pai skoro gi someni pikin. Yu sabi? Dus a no taki taki mi wani taki, ma gewoon mi wani sori wan sani even taki, meki den man si taki, broer. Nanga disi mi denki taki ook tu yusrefi kleri yu nen nanga ala den sani san man taki kon miti. Èn kijkers, unu fu Kulturu TV, un yere a sani, un si a sani, èn a man leg un a sani uit. Èn nanga disi un howpu taki a lai kon kowru, un kon yere ala tu sei, un o hori en leti dya leki fa meneer Gayadin taki kba, fan taki un hori en leti dya, a man o rustu nanga president, a man o gi a president a kans, èn a man no wani taki a tra man tori nownow de moro, sabi tok, a man kleri en nen, èn un yere kba taki a man no de ini a drugsbusiness. Dus efu mi taki een nul is een nul. Wat heb je aan een nul? Yu na niks tok na wan nul. Mi taigi yu kba taki san den o lali na wan nul. En een nul blijft een nul. Een nul kan nooit één zijn. Een nul kan nooit twee worden. Toch? Dus nanga disi mi denki taki mi, a sani kon kba, want mi na ten, èn a tru mi o taigi yu taki yu abi wan kans baka, dan mi kon baka, un na ten fu a sani dati. Un e hori en leti dya. Un e hori en leti dya, knapu. Toch? Want a man proberi na tra media tu yere. Ma no leki a man. Mi na ten fu kon feti, mi na ten fu kon feti nanga wan dyonki tok. Fa mi o kon feti nanga wan dyonki? Wan dyonki san toevallig en famiri tron president. Dan den man poti a man kon tapu wan tu posisi, nanga sani den man dyompo. Broer, ma thank you, na leki san yu taki yere, broer. Un teki a langa yu kon dya, yu si a bedrijf e gek dya tok. Yu taki a so moni e kon dya tok. Na moni saki un e du dya, efu na wagi yu e wasi, efu na barber. Dus san na switi wan, san e psa nanga den man. Den man si no e bari kan taki nownow, yu mus denki fara. Te yu kon wasi wagi, dan un e si taki yu sidon, yu sidon wan afu yuru. Taki a koti ede tok. Tok, of kande angri kiri. A wan nyanyan, yu no e sidon zomaar. Tok, efu na wan dringi, wan dringi, yu e dringi. Dus ala fasi, efu kande yu kon koti yu wiri srefi, yu taki yere, yu man lika wan yere, kon wasi en. Dus na alles onder één dak. Ete wantu sani e kon dadelijk dya. Dus now un no e meki, efu a man e taki taki dansi, dansi. Mi no wani dansi illegaal tok. San ede mi o dansi illegaal? Te lanti taki un mag dansi, dan un o dansi. Na presi bos baka. Na presi bos baka. A presi broko, a presi so broko o kon isri. Na loktu un o kon dansi. Yu kon dya kba, yu si san na mi belangrijk. Nanga den sani mi e hori misrefi bezig te a dei opo. Mi no e hori misrefi bezig nanga wan man leki san den o lali. Hey, ma bun, thank you, bro. Ja, man. Ja? Yes. Lobi? Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. San psa baka gen, pe Canada pe wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasti fu a strati srefi buntu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasti fu a strati srefi buntu. Suriname zo'n heerlijk land. Ma kon de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu bondru kon a wan, taki wi e sreki a mama Sranan. Pe no wan sama no abi fu kwari. No abi fu sari. Yeah. Ben je Creool, Javans of Chinees? Is je idool in de stans of ineens? Dan bo taki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe a lobi e wolo. Pe den skapu di yu e si dya no wolo. Pe te yu drai den no e dyuku nanga dolo. Kon drai kon folo. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Wi e go diki diki, un no e go a soso sma no e sabi bigi bigi, no. Wi e go aksi a folku efu den lobi a beleid, wi e go arki a problema fu den sma ini den wijk èn wi e libi switi. Solanga un sabi pe yu de, wi e swin kon miti. Ya. Druk tapu a link, meki un stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. Wi e gun a gemeenschap, wi e du a wroko, ma de na a gereedschap. Èn wi e gi Almighty thanks en praise taki den wiki na wi de a eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken srefi overweeg dat. Ja, had je iets steken in je keel gehad. Piet Kwadoro, mi schat, want je weet dat. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Sranan saisa, saisa. Ala sma e bari, kulturu.com na a nyunsu wi e tyari. No fake, no joke, dya a nyunsu prenspari. Efu bondru kon a wan, dan mi no e kon, dan un swari. Dya a nyunsu no e sari, wi e bigin te wan klari. Subscribe en share, meki den fans fu yu arki. Dya wi e libi, un no prati, un abi na yu parki. Wi e de tapu a strati, kakwa nanga yu kragi. Un de bereid du en. Aksi a folku fa yu go nanga den stijging. Efu un vergelijk den, un abi a bewijs du en, dan un kan verwijs den go na beleid den. A probleem fu a folku na den stijging. Dati meki wi e tan miti a folku fu den tan eis den. Want un kon weri koma fu den koti schijf den. Èn un knapu den fen. Tijd voor iets nieuws. Sidon luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi ten fu a strati srefi bun tu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi ten fu a strati srefi bun tu. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. Kulturu TV, pe a nyunsu nele. Kulturu TV, bribi den sei. www.kulturu.com. Check me up, you know. Yeah. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880 2940. Tot dan.